Кёребиз биз бюгюнлюкде муслиманла къарнашларыбыз олтургъан джерде бир-бирибизни тюртебиз, чам этебиз, теберебиз. Ариу айтыр орнуна, джумушакълыкъ этер орнуна. Сен аллай, сен быллай, ангыламагъан, билмеген, хапарынг болмагъан. Ким болса да бизни ичибизде юйдегиленирге излеб, юйдегиленалмай тургъан болса, сен бир къысыр киши, сен аллай, сен быллай деб, адамланы кёллерин къалдырабыз. Ол да ызына айланыб, муслиман адам, адеби, намысы, уяты сенден эсе бек болуб, сеннге ызына ауур сёлешмей эсе, ол сеннге сёлешалмайды деген сагъыш этме. Ол сенден хайырлы болуб сёлешмейди сеннге ызына ауур. А сен да чекни чыгъара къалсанг, кюнлени биринде эшитген этериксе сёзню. Ауур сёзню эшитириксе, кёл къалды боллукъса. Къарачайлы айтханды да, сормазынгы сорсанг, эшитмезинги эшитирсе, дейди. Чекни ёсдюрмезге керекди, къарнашларым. Джанынг ауруй эсе юйдегиленмеген къарнашынга, теже къызынгы, эгечинги, туудугъунгу, къарнашынгдан, эгечингден туугъанны теже, ариу айт, дуа эт, кече тахаджудха тур да, джанынг ауруй эсе. Аны ол заты бла тюртюб, тебериб, бырнак этме да. Аны кибик башха хар зат да анга кибикди. Джумушакъ сёзлю бол, ариу сёзлю бол къарнашынга. Аны тюртме да, аны теберме да. Олду муслиманлыкъ, олду къарнашлыкъ.